Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Syedara lôn mandum, bansa lôn bansigom donya, kru seumangat keu droeneuh, saleuem peumulia lôn sabe-sabe, nyoe tateruskan tiep uroe lagée nyang ka geutanyoe peugét program FB Syeki GAM nyoe adalah untuk tasampaikan tentang persoalan Aceh dari sejak ka 3 thon terakhir. Nyoe hana pre-pre geutanyoe tabicarakan persoalan penerangan, persoalan penjelasan-penjelasan tentang solusi revolusi. Maka oleh sebab nyan, uroe nyoe tabahas menyangkut dengan aksi nyang na wacana dipeugét di Pidie ateueh nama rakyat Aceh nyang dipelopori mungkin oleh ureuëng-ureuëng tertentu. Teuntée mandum geutanyoe payah tasingkapi deungon jroh terhadap kemungkinan-kemungkinan apabila terjadi aksi dengan kehadiran sidroe Presiden Indonesia. Teuntée menurut informasi nyang lôn teumé di lapangan, nyoe pengawalan, pengamanan kehadiran Presiden nyoe sangat ketat, nyan saboh ilée. Nyoe kheueh nyang peureulée geutanyoe bansa Aceh nyoe, watée talakukan sipeue-peue nyoe harôh na pertimbangan, terutama deungon kondisi nyang kira-kira rayeuk mudarat atau hana mudarat atau na manfaat. Nyoe sabe nyang lôn jelaskan. Karena persoalan Aceh uroe nyoe kon sekedar persoalan sejarah pasca MoU Helsinki yang terjadi kejahatan perang yang di Aceh, atau terjadi saboh efek daripada perang panyang. Yang tersisa adalah korban bangsa luar biasa, tentunya dari terjadinya perang panyang dari 1976 sampai 2005. Teuntée menyisakan luka lama, luka yang sangat dalam, pembantaian-pembantaian. Ini persoalan. Persoalan yang memang hanjeuet talupakan. Dan meunan cit, persoalan kon rumoh geudong mantong, seluruh Aceh. Geutanyoe terjadi saboh situasi yang sangat menyekam, terjadi saboh kondisi sangat mencekam yang disebabkan karena menggunakan senjata di dalam geutanyoe menjalankan ideologi untuk menuntut hak kemerdekaan dan kedaulatan Aceh. Yang tasayangkan kemudian setelah korban bangsa luar biasa, nyoe kemudian dicok kesimpulan dan kebijakan damé, yang kemudian damé nyan hana menyelesaikan masalah-masalah nyan. Di saboh sisi, perjuangan panyang yang geutanyoe saban-saban taikrarkan, baik yang ikrar langsung atau hana ikrar langsung, dalam sumpah baiat, bahwa perjuangan Aceh nyoe adalah untuk berjuang untuk kemerdekaan, harga mati, untuk tacok kembali kedaulatan yang ka gadôh, yang ka taseurahkan bak Indonesia. Maka bansa Aceh keureubeuen luar biasa. Jadi kemudian setelah terjadi perdamaian nyan, sabe-sabe ka tapeugah, nyan saboh perdamaian yang hana lazim yang terjadi di Aceh. Ketika hana lazim, maka nyan istilah yang jeuet tagunakan adalah perdamaian nyan menyerah atau dipeumenyerah, atau perdamaian talo prang atau dipeutalo prang. Nyan kata-kata nyan yang real yang terjadi uroe nyoe. Kemudian geutanyoe hana lé kekuatan-kekuatan untuk taselesaikan masalah. Karena mandum persoalan Aceh nyoe ka itamong dalam NKRI. Jadi ka tajalankan lom huköm NKRI dan jipeukong huköm NKRI nyoe oleh ureuëng-ureuëng nyang barokon tapeucaya sebagai ureuëng dong ikeue untuk meulawan Indonesia nyang mubuat keureubeuen bansa ploh ribée, ploh ribée. Jadi kemudian sistem nyang berjalan di Aceh nyoe adalah kebijakan Indonesia, karena geutanyoe ka tameunyeurah, karena geutanyoe ka jipeumeunyeurah, karena geutanyoe ka taloe prang, karena geutanyoe ka tapeutaloe prang. Jadi uroe nyoe dua boh persoalan yang berbeda nyang sabe lôn sampaikan di sinoe. Nyang saboh adalah MoU Helsinki nyan adalah bahwa bansa Aceh, perjuangan Aceh nyan ka jipeutamong keumbali lam NKRI deungon jipeugöt surat meunyeurah. Nyoe nyang sabe lôn peugah sangat menyakitkan. Jipeugöt surat meunyeurah nyan, sedangkan Aceh di dalam sejarah gohlom pernah taloe prang atau meunyeurah. Ha, jadi nyoe keuh saboh fase nyang terburuk ka lôn sampaikan tadi. Jadi, kemudian pilihan jih dua lôn peugah. Meunyoe memang bansa Aceh ka geuteurimong meunyeurah lam MoU Helsinki, berarti mandum persoalan Aceh nyoe na keuh bak Indonesia. Mandum persoalan Aceh nyoe bak Indonesia deungon bak ureuëng nyang cok kebijakan meunyeurah bunoe. Jadi, mandum persoalan Aceh uroe nyoe, berarti nyang tanggung jaweueb pihak GAM, pihak bansa Aceh adalah Peureute Muzakir Manaf dan Malik Mahmud. Nyan sabe lôn sampaikan. Jadi, peue mantong nyang teujadi di Aceh, musti jih ureuëng-ureuëng nyan keuh nyang berjuang untuk menuntut hak-hak nyang na di dalam persoalan Aceh nyoe. Bék sampai rakyat nyang dibenturkan lom. Dibenturkan lom, lheueh nyan awaknyan dicok lom mangat di awaknyan. Nyoe keuh nyang lôn harus sampaikan bak ureuëng droeneueh. Apabila neugeurak cit keukuatan aksi di Pidie, nyan berarti nyan tanggong jaweueb droeneuh maséng-maséng. Ha, jadi apabila teugerak cit, nyang harapan bék neulakukan dalam bentuk-bentuk anarkis. Bék neulakukan berbenturan dengan keamanan. Karena presiden troh saboh nanggroe, kunjungan presiden nyan dijaga meulapéh-lapéh, meutujoh lapéh jaga. Jadi nyan jauh penjagaan nyan panyang. Bisa man seluruh Aceh. Awaknyan akan disipeuek keamanan-keamanan untuk mengamankan presiden negara awaknyan troh. Jadi nyoe berhati-hati. Bék sampai rakyat korban nyang hana mengerti persoalan. Karena menurut, di dalam persoalan rumoh geudong nyoe, nyoe ka lheueh diratakan ngon tanoh. Teuntée awaknyan program RI nan, program Indonesia di bawah kebijakan bupati atau PJ ureuëng nyang na di Pidie. Teuntée PJ Pidie nyan hanjeuet dicok kesimpulan sidroe, teuntée dimusyawarah deungon DPRA, deungon DPRK. Nyang khusus jih, otoritas PJ Pidie berarti DPRK nyang na di Pidie. DPRK Pidie nyang menguasai parlemen adalah PA cit mantong dan anggota-anggota lain. Teuntée awaknyan diduek rapat. Teuntée dibi saboh, peue kheun, peue istilah awaknyan, musyawarah lah, kon musyawarah, peue kheun, dibahas. Dibahas rencana untuk pembangunan dalam bentuk peue lôn hana lôn peue lom di rumoh geudong, nyang jeulaih inoe ka ipeurata. Na tadeungoe simpang siur gohlom pasti. Na tadeungoe dibangun masjid bersama monumen jih. Jadi masjid na, nyoe dibangun monumen jih. Tapi di sisi laén lom na tadeungoe bahwa dibangun masjid tu, tapi di peue kheun, dihapus situs rumoh geudong nyan, semoga beugadôh dari ingatan bansa Aceh. Nyan saboh sisi. Tapi nyan mandum jeuet dilakukan atau hanjeuet dilakukan, nyan berdasarkan pembahasan dengan DPRA. Apabila DPRK Pidie, apabila DPRK Pidie menolak, berarti bupati hanjeuet dilaksanakan nyan. Nyoe keuh nyang harôh lôn sampaikan. Ha, jadi ateueh keubijakan peue nyan, berarti kon keubijakan sidroe PJ tok. Berarti ateueh musyawarah. Kenapa kon? DPRA pun RI, sambung jaroe RI, DPRK. Ha, maka oleh sebab nyan, nyoe beuhati-hati bansa Aceh, bék sabe dibentur geutanyoe rakyat, untuk tajak tuntut, tatuntut masalah-masalah nyan. Sedangkan masalah Aceh adalah masalah kemerdekaan, masalah kedaulatan. Apabila geutanyoe tabergerak, tentu nyang jeuet tabergerak adalah takumpôi mandum keukuatan rakyat dalam revolusi untuk tasuarakan ateueh kegagalan MoU Helsinki yang kemudian meumandum keubijakan pada NKRI. Nyoe meunyoe geutanyoe rakyat Aceh uroe nyoe han jeuet lé tapreh bak peuti gerombolan nyan, nyang damé nyan baru tanyoe jeuet tagerakkan untuk menyatakan sikap bahwa bansa Aceh uroe nyoe hana jeuet geuteurimong kondisi Aceh uroe nyoe lagée-lagée nyoe rupa. Jadi baik situs dibongkar segala macam nyan jeuet teurimong. Tapi kon di saat kehadiran presiden. Kemudian kon hanya untuk tajak tuntut masalah rumoh geudong. Nyan adalah ka NKRI. Jadi nyang jeuet tatuntut nyoe adalah keubijakan NKRI nyoe bék na lé di Aceh. Nyan keutika geutanyoe ingin melanjutkan perjuangan. Maka keutika singoh geutanyoe ka ék tajalankan lom ideologi Aceh Merdeka untuk menuntut dan memisahkan droe daripada RI dengan cara-cara hana kekerasan, baru u mandum situs nyoe jeuet tapeuseulamat lom lé tanyoe. Karena keubijakan ka bak negara Aceh. Jadi keutika uroe nyoe, geutanyoe kon lé negara Aceh. Aceh nyan negara Indonesia, di miyueb MoU Helsinki. Jadi u mandum keubijakan berarti dari Indonesia. Teuntée geutanyoe rakyat untuk tajak hana sép teunaga, hana sép keukuatan untuk tajak tulak keubijakan nyan, nyoe teuntée akan berbenturan dengan pemerintahan sambong jaroe RI di Aceh, yaitu bupati dan DPRK dan anggotanya. Dan kalau khusus lom, teuntée awaknyan na lom musyawarah mungkin dengan KPA di tempat, dengan petinggi-petinggi di tempat, atau dengan petinggi Malik dan Muzakir Manaf. Ya, awaknyan pasti na koordinasi tiep-tiep dipeugét saboh keubijakan. Teuntée awaknyan hana dilarang berarti. Bék awaknyan dimeuseunang-seunang, geutanyoe jak ukeue tok tajak tuntut masalah keubijakan nyan. Jadi nyoe nyang jeuet lôn bi saboh peumahaman nyang harôh neupaham di ulôn droeneuh. Seumoga bék sampai rayeuk mudarat daripada manfaat. Tapi lôn peugah hana pantangan. Nyan teuseurah bak ulôn droeneuh. Berarti meunyoe tajak cit bak geurakan nyan bertepatan dengan hadirnya Presiden Indonesia, nyoe kemungkinan han leupah. Kemungkinan han leupah. Tapi meunyoe ureuëng droe cit neuanggap nyan teutap harôh jak, nyan berarti tanggong jaweueb droe teuh maséng-maséng. Bék singoh teuh talakée tanggong jaweueb bak ureuëng laén. Jadi bak pelopor-pelopor nyan. Jadi nyoe nyang jeuet lôn sampaikan, seumoga bék na lé saling peusalah. Jadi na jak tanyong, "Man Teungku Syeki kiban droe na neujak?" Ilôn adalah nyang lôn geurakkan adalah revolusi untuk menyatakan sikap merdeka. Kon revolusi, kon aksi untuk jak tuntut-tuntut peue nyang ka jicok sikap oleh DPRK, DPRA, atau oleh sistem Indonesia di Aceh. Karena dia hana kuasa untuk tajak sampaikan saboh-saboh nyoe ketika hana hadir bansa Aceh mayoritas atau beutroh target. Jadi lôn kira nyan nyang jeuet lôn sampaikan, teuntée ureuëng droe nyang jeuet neujak, neujak. Berarti lôn hana lôn jak kali, mungkin karena lôn mantong di Jakarta. Hana mungkin troh lôn, cuman doa bak lôn. Nyang lôn larang hana, nyang lôn hadang hana, nyang lôn peukheun hana setuju hana. Cuman lôn bi peundapat. Nyan hana mungkin teumbus barikade jih, peukheun keamanan nyang meulapéh-lapéh nyan. Meulapéh-lapéh. Jadi nyang kemungkinan apabila terganggu keamanan, dianggap nyan adalah saboh kondisi geutanyoe tajak ganggu, gangguan keamanan, maka enteuk jeuet ditindak. Watée ka ditindak enteuk, soe tanggung jaweueb umpama jih. Oke, tapeugah prang fisabilillah. Prang fisabilillah kon untuk rumoh geudong tok. Prang fisabilillah jih takembalikan hak merdeka dan kedaulatan. Nyan mungkin jeuet. Makanya lôn peugah, pakon kemudian peureuté gerombolan Malik nyang ka 18 thon ka. Baik nyan watée masa Gubernur Irwandi, masa Gubernur Doktor Jenny, masa wakil gubernur si Muzakir Manaf. Pakon han diselesaikan situs-situs yang memang terjadi akibat perang, baik di Simpang KKA, baik di Krueng Arakando, Lheueh nyan di Bumi Flora. Lheueh nyan di Beutong Ateuk. Lheueh nyan Rumoh Geudong. Lheueh nyan le that seuluruh Aceh peusoalan pakon han diseuleusaikan lé awaknyan. Watée dinoe ka na PJ nyang kon ureuëng Aceh, ka jeuet keu alasan. Ka jeuet keu alasan geutanyoe. Padahai nyang sepakati awaknyan cit. Jadi, disom peue kheun, paléh lah, dipeuleumah awaknyan, kon awaknyan nyang peubuet, arti ureuëng laén. Padahai han jeuet dipeubuet di awaknyan meunyoe hana tanda tangan ketua DPRK atau DPRA. Nyan adalah legislatif dan eksekutif. Eksekutif RI, legislatif pun RI. Sedangkan legislatif nyoe umum jih nyang kuasai partai na kheueh PA. Nyang peugah nyan Partai Darah Syuhada. Pakon han taprioritaskan penyelesaian persoalan, baik nyan masalah kombatan, masalah teuntra nyang hana tanggung jaweueb sagai-sagai uroe nyoe, masalah keadilan, masalah pelanggaran HAM, pakon han diselesaikan watée masa awaknyan? Padub na péng dijok lé Jakarta. Meunyoe nyan bicara MoU Helsinki. Tapi lôn peugah hana lôn lé bicara persoalan nyan, kan lôn ka lôn teupeue. Nyan mandum keubijakan adalah na bak eksekutif, na bak legislatif. Jadi geutanyoe nyang jeuet talakée tanggung jaweueb bak internal geutanyoe. Bak Malik, bak Muzakir Manaf. Ha? Pakon awaknyan hana ditanggung jaweueb peue nyang teujadi di Aceh, malah awaknyan dimeueuforia ateueh peue nyang teujadi di Aceh uroe nyoe. Bék dijak beuntur rakyat. Ha, memang ka teupeugah, awaknyan memang ka hana pike lé teuhadap Aceh. Solusi jih memang beudôh rakyat. Tapi beudôh rakyat taeu kondisi dan situasi. Bék dalam kondisi nyang hana mungken tajak peulaku, nyan tapeulaku. Sedangkan na kondisi nyang jeuet tapeulaku, pakon han tapeulaku. Bék nyang susah tapeulaku. Ha, jadi nyoe keuh eunteuk awaknyan dimeuseunang-seunang, geutanyoe nyang meudarah-darah lom inan, dan geutanyoe nyang meuurusan eunteuk deungon keamanan. Nyoe nyang lôn peuingat. Tapi lagi-lagi lôn hana larangan, hana pantangan, silahkan. Hana madaleh bak lôn. Karena nyan hak ureuëng droen. Cuman bék salah meugunakan. Uroe nyoe beutateupeue persoalan, na dua boh persoalan di Aceh. Persoalan MoU Helsinki nyan, berarti kai menyerah, kai menyerah lam NKRI, nyang menyerah adalah peutinggi nyang teuma percaya. Beudé dikokoh, teuntra dibubarkan, sistem negara dibubarkan, berarti dipeutamong lam NKRI. Nyan adalah saboh kondisi di Aceh. Bila bicara nyan, berarti Aceh uroe nyoe seunang hana seunang ka NKRI. Nyan seunang hana seunang. Galak hana galak, berarti nyan mandum keubijakan na bak RI. Kemudian dipeukong keubijakan nyan oleh pengkhianat-pengkhianat nyang lôn sebut bunoe, oleh sistem pengkhianat, oleh barokon ureuëng tapercaya untuk Aceh Merdeka, awaknyan uroe nyoe nyang peukong huköm Indonesia di Aceh. Nyan saboh masalah. Nyan saboh masalah harôh neupaham. Jadi bék awaknyan seunang-seunang, keucuali awaknyan tanggung jaweueb. Watée tanggung jaweueb nyan peue? Meunan na isu pembongkaran rumoh gedong, umpama jih, atau perataan rumoh gedong untuk dipeugot, dibangun sipeue-peue. Awaknyan yue serukan. Hanjeuet. Maka hei KPA, KPA, hei mandum rakyat, berarti tulak. Bék watée ka keuneuk bangun, baru uroe nyoe rakyat ipeubeudôh. Hanya untuk dijak tutupi kesalahan awaknyan, dijak tutupi kejahatan awaknyan, dijak tutupi karena awaknyan hana tanggung jaweueb. Mai peubeudôh bak ureuëng laén. Seakan-akan awaknyan hana roh inan. Man roh hana roh, berarti gara-gara MoU Helsinki uroe nyoe, maka mandum persoalan nyang untuk kepentingan bangsa hana lé terurus. Nyoe harôh neupaham. Jadi nyoe nyang jeuet lôn jelaskan. Dan saboh treuk, persoalan bangsa Aceh mantong melanjutkan perjuangan. Maka ketika bangsa Aceh mantong melanjutkan perjuangan, solusi jih lôn peugah revolusi, kekuatan rakyat jeuet tagunakan deungon na disiapkan oleh undang-undang, ditersedia oleh undang-undang, baik undang-undang Indonesia keudroe, tanpa talakukan kekerasan, tanpa geutanyoe tajak hina simbol negara Indonesia, tanpa geutanyoe tapeugot anarkis, berarti disiapkan oleh undang-undang. Arti hana melanggar. Nyoe apabila na kesadaran bangsa Aceh. Ha, jadi nyoe, dan dilindungi oleh undang-undang internasional. Nyoe saboh cara. Jadi meunyoe nyoe jeuet tajalankan, berarti apabila singoh Aceh ka merdeka, Apabila Aceh ék tamat keudroe, nyan u mandum situs mantong jeuet taangkat keumbali. Baik situs masa Belanda nyang ka trép that masa Portugis, mantong jeuet geutanyoe tabangon, apa kan, monumen-monumen menyangkut dengan rumoh gedong, jeuet tabangon lom, walaupun ka ipeurata tanoh inoe. Nyang jeulaih nyan jeuet tabangon monumen mantong. Ketika keubijakan ka na bak jaroe droe tu. Jadi, bèk na istilah nyan penghilangan sejarah. Upane gadôh sejarah, kon jeuet tatuléh bak buku. Ya kan? Kemudian sinan bukan tateupeue sinan bahwa apabila singoh nyoe ka merdeka, tapeugah lagi nan. Nyoe meunyoe bicara merdeka. Tapi meunyoe bicara keubijakan Indonesia, nyoe hak tatantang di padub-padub droe. Karena ka disetujui oleh DPRA, DPRK, dan oleh eksekutif. Sedangkan selama nyoe eksekutif nyang gubernur, bupati, awak droe di sit, awak nyang muprang itu brokon. Awaknyan nyang peukong NKRI di Aceh. Nyoe lôn bi pemahaman-pemahaman nyoe, semoga bangsa lôn bèk terjebak dengan semangat-semangat. Tapi semangat nyan justru tajak peukong awaknyan lom. Ban ta-aksi, tapeugöt demo lé tanyoe, awaknyan lom cok mangat. Ha, apalagi lôn deungoe memang penggerakan jih, ureueng-ureueng nyang na mungkin, hana tapeugah lah, untuk ka salah bahasa lom. Ha, jadi arti jih, teuntèe nyoe teungoh dipeugadôh isu revolusi. Nyoe harôh beuhati-hati. Dipeugadôh isu revolusi nyoe keuh semoga awaknyoe aman. Pengkhianat-pengkhianat nyoe aman. Bèk na lé rakyat jak lakèe tanggong jaweueb bak awaknyan. Ha, jadi dinoe teungoh dimainkan, dimainkan ureueng luwa nanggroe, dimainkan ureueng-ureueng nyang na dalam nanggroe untuk dihambat gerakan revolusi nyoe. Seakan-akan awaknyan siap cit untuk menyatakan merdeka kembali. Nyan cara dimeuhim. Meunyoe awaknyan siap, berarti harôh tinggalkan dilèe partai politik. Meunyoe awaknyan siap, berarti harôh beudôh awaknyan di garéh depan segera. Ka 18 thôn peue. Tapi indikasi jih awaknyan teungoh dimeulet-let, bak jeuet keu gubernur, bak jeuet keu bupati, bak jeuet keu DPRA, bak jeuet keu DPRK, nyan teungoh dimeulet-let. Jadi nyoe keuh lôn peugah baik ureueng luwa nanggroe, dalam nanggroe, harôh beuna lhèe boh karakter dalam kondisi Aceh uroe nyoe. Nyang saboh karakter Aceh, nyoe beutateupeue. Keureubeuen bansa 50 ribèe, nyan hareuga maté merdeka. Nyan hanjeuet meutuka. Nyan hanjeuet meugantoe. Nyan hanjeuet kompromi. Nyan bak diri bansa Aceh harôh tanom nyan. Cuman saboh teuk karakter beutateupeue bahwa geutanyoe dipeumeunyeurah deungon na MoU Helsinki, berarti kondisi di Aceh nyoe ka di dalam NKRI 100%. Malah dipeukong oleh peureté pengkhianat-pengkhianat nyoe nyang barokon panglima, nyang barokon peutinggi, nyan dipeukong. Nyan baru tateupeue. Meunyoe nyoe hana tateupeue, ha, berarti nyoe akan jeuet tabergerak dalam kondisi nyan, akan berbenturan, akan bentrok dengan sistem Indonesia, dengan undang-undang Indonesia. Nyoe sabe lôn sampaikan. Nyang saboh teuk karakter geutanyoe adalah beujeuet keu karakter bansa dunia. Berarti nyoe cara seumiké nyang universal, nyang luwah, nyang go internasional. Berarti geutanyoe beujeuet tabangun hubungan-hubungan internasional. Beujeuet tapeugöt penggerakan-penggerakan internasional untuk mengkampanyekan tentang Aceh di internasional. Beutatu'oh cara-cara seumiké nyoe. Semoga geutanyoe bèk lé sempit, bèk lé ortodok cara seumiké jih. Bèk bacut-bacut geutanyoe fitnah keu ureueng-ureueng nyang na lam nanggroe. Bèk bacut-bacut geutanyoe peuphèt ureueng peubuet-buet lam nanggroe nyang kondisi bunoe neupeugah na kondisi dua boh kondisi, malah inoe lhèe boh kondisi nyang teujadi. Nyoe harôh neupaham syedara-syedara lôn. Bèk sampai tapeubuet dalam kondisi nyoe rayeuk mudarat pada manfaat. Dan geutanyoe hanjeuet talakukan dalam kondisi uroe nyoe deungon penggerakan bersenjata. Ka 18 thôn gata kalon, meusiôn bulèe hana duroh. Tapi bèk jak peugah-peugah nyoe jak muprang lom, tapi hana troh-troh ata nyan. Peugah-peugah mantong akhé jih by the time, meulur-ulur watèe untuk revolusi hanjeuet tapeujak. Nyan pun hana, diplomatik internasional pun hana kuat. Jadi akhé jih peue nyang teujadi uroe nyoe? Geutanyoe nyang korban uroe nyoe, nyoe keuh sisa dari MoU Helsinki, nyoe efek dari MoU Helsinki, mupake-pake tanyoe. Nyang sebahagian seumangat ketika na isu rumoh geudong umpama jih. Seumangat inan tok. Akhé jih tapeulakulah tindakan-tindakan nyang keureubeuen droe teuh. Akhé jih nyang cok mangat awaknyan lé lom. Awaknyan lé lom. Cuman cara jih kiban, kon tabiarkan nyan. Teuntèe rak tahadang pun hana keumah. Nyan lagèe di rumoh geudong ka teujadi. Ka teujadi. Pakon jiôh uroe. Watée irencanakan untuk dibongkar rumoh geudong nyan, pakon han troh peuté Malik, pakon han troh peuté Busyakir Manaf, pakon han troh peuté si Radak, pakon han troh peuté si Ayub, pakon han troh peuté si Darus Jeunieb, pakon han troh peuté-peuté nyan mandum untuk dihadang nyan. Kan jeuet neuseumiké ureuëng droe. Teuntée awaknyan ka dikerjasama. Ureuëng nyoe nyang dikambingkan hitam rakyat nyang seumangat-seumangat, nyang hana meudasar, nyang hana meungerti, nyang ék diputipée-tipée lé awaknyan lom. Ka rakyat geutanyoe nyang mungken sidroe sapat nyoe hana muphom. Nyang muphom pun lagée nyan. Seudangkan nyang peunggerak ka jeuet neukalon keudroe, soe peunggerak inoe nyang dong ikeue. Teuntée ureuëng-ureuëng nyang revolusi nyoe meuganggu. Watée tagerakkan revolusi meuganggu, nyan ka awaknyan peunggerak. Tujuan jih untuk dialih isu. Seumoga revolusi bék jalan, ha? Awaknyan pun gohlom teudeuk jak. Eunteuk peusalah teuk, Teungku Syeki hana troh, peue geupeugah, peue geuprak mantong. Teungku Syeki hana troh. Maka nyoe peue tapeubuet man. Nyan eunteuk akan na isu-isu nyan. Padahai ka lheueh tapeugah, meunyoe memang beutôi ingin talanjutkan peujuangan, berarti solusi revolusi peubeudôh bansa meusigom donya. Keudeh u Banda Aceh. Hana meucéh bak uroe keudatangan Jokowi. Bak na momen-momen laén jeuet tagunakan. Jadi, meunyoe tajak peugöt keudatangan presiden saboh aksi, nyan adalah bunoh diri kheun. Nyan tapok keureta apui kheun. I gob nyan apapun tapeugah nyoe neugara pura-pura, macam tapeugah nyoe. Nyan ban cara pike ureuëng ka tinggai luwa nanggroe. Nyan Indonesia peugah neugara pura-pura. Ha? I gob bak PBB teudaftar. Geutanyoe mantong peugah neugara pura-pura. Ha? I gob adalah sebagai anggota PBB tetap. Nyoe tapeugah neugara, nyoe neugara biet-biet. Tapi nyoe di Aceh tajalankan hukum neugara gob nyang tapeugah neugara pura-pura. Nyoe kheueh cara ureuëng seumike nyoe hana meudasar lé, ka gaya pike ortodok, gaya sibak rukok treuk. Jadi geutanyoe harôh tapeutrang peusoalan. Barô nyoe jeuet taseuleusoikan. Meunyoe hana tateupeue masalah, meunyoe masalah hana tapeugah nyan salah, meunyoe nyang salah hana nyan tapeugah salah, maka hana tatuoh masalah. Teuntée han jeuet taseuleusoikan masalah. Meunyoe ka tateupeue masalah, peunteng na cara tapeugöt masalah. Han jeuet dong sidroe-droe, han jeuet keulompok-keulompok, harôh beusatu. Harôh na pilehan. Peue pilehan nyoe revolusi, berarti tujukan fokus bak revolusi. Peue geutanyoe muprang lom, ya tujukan bak muprang lom. Ha? Tapi uroe nyoe, pakon hana teujadi mandum? Karena nyoe digunakan oleh pengkhianat-pengkhianat nyoe untuk kumpul kubu. Baik ngon ureuëng luwa nanggroe. Ha? Hana mandum. Ha? Baik ngon pengkhianat nyoe kumpul kubu lom ngon ureuëng singki. Akhé jih efek nyang dari kumpul kubu, nyoe kheueh geutanyoe nyang krek-krok. Ureuëng nyang independen nyoe, nyang beutôi-beutôi rakyat nyang menginginkan bahwa Aceh nyoe merdeka. Nyoe kheueh geutanyoe nyang pek po inoe sampai ka 18 thon ka, nyang tinggai inoe paki-paki sama geutanyoe. Ban geutanyoe han jeuet tajak keunan, ipeusalah geutanyoe. Sumber masalah hana ipeusalah lé. Keu geutanyoe nyang hana cok keubijakan untuk jeuet Aceh lagée nyoe, hana lé keukuatan, hana lé takuti lé, ka tapubarkan teuntra, ka takoh beudé, ha? Lheueh nyan, yue jak bak rakyat uroe nyoe. Yue hadang Jokowi troh umpama jih. Nyoe kiban akan potensi. Apabila singoh teujadi cit, maka nyoe na potensi-potensi nyang hana tainginkan. Ban teujadi nyan, ka lé keureubeuen bansa. Di awaknyan meuseunang-seunang. Di euforia keudroe. Jadi nyoe kheueh cara seumike nyang peureulée taseumike beusama-sama, nyoe kheun na cara pike cok meurdehka dan pike untuk kedaulatan, na pike cuman pike peuleumah-peuleumah. Mantong seumangat, mantong ini, nyoe ka habéh masa, Teungku. Jadi nyoe meunyoe tapike cara meurdehka, berarti beutatuoh beurgeurak, seumoga beutroh tujuan meurdehka nyan. Bék awai tabeugeurak, awai diikat ilée, awai dijeurat ilée. Nyoe nyang bék teujadi, syedara-syedara lôn. Maka oleh sebab nyan, meunurot dalam ideologi Aceh Merdeka, ketika berbicara Aceh Merdeka, berarti harus singkirkan ilée pengkhianat-pengkhianat nyan. Harus tôb ilée sistem-sistem pengkhianat nyan. Baru Aceh nyoe keumbali bak ideologi Aceh Merdeka. Meunyoe uroe nyoe saboh sisi peukong ngon pengkhianat, ha, jak keureuja sama lom pengkhianat, na aksi keureuja sama lom pengkhianat. Kiban cara untuk tabicara meurdehka? Hana lé cara. Karena akan kong pengkhianat. Akan dipeutalo ureuëng nyang peugah nyang beutôi. Nyang revolusi untuk meurdehka akan talo. Karena nyang beutôi anggap nyang keu bak aksi-aksi lagée nyan. Nyan nyang beutôi. Akhé jih peue? Pengkhianat kong, laju-laju, jimeueuforia laju-laju. Akhé jih, Rakyat nyang dikorbankan, nyang sia-sia lom. Nyang keureubeuen bansa 30 ribée, nyoe akibat prang panyang antara GAM deungon RI. Nyoe efek prang panyang menggunakan senjata. Jadi, sisa jih nyoe keu sejarah. Karena toh tameunyeurah lé sejarah, berarti na rumoh geudong. Nyan jeuet keu sejarah toh, na simpang KKA, jeuet keu sejarah. Nyan keuh bék gadôh-gadôh sejarah teuh. Nyoe nyang na lam ulée tanyoe, bék gadôh-gadôh sejarah. Sementara persoalan ka dimeunyeurah, hana lé tapersoalkan nyan. Nyang peuteun bék gadôh-gadôh sejarah. Ha? Dan watée masa Belanda bék gadôh sejarah, masa Jepang bék gadôh sejarah, masa Portugis bék gadôh sejarah, masa meunyeurah MoU bék gadôh sejarah. Nyan laju-laju pola pike bansa Aceh. Ha? Sementara Aceh uroe nyoe dikuasai lé gob mandum. U mandum dari tanoh, ie, asé mandum, keubijakan huköm mandum RI. Hana lé masalah nyan. Nyang tapeumasalah sejarah-sejarah nyoe laju. Peugah teuga that muprang. Ikée teuga that keu muprang. Ikée sinoe wilayah nyoe kah pat watée kée muprang. Nyan buka-buka sejarah laju-laju nyoe. Sementara uroe nyoe dalam di Aceh ka tajak meunyeurah, kemudian NKRI nyoe keuh nyang membuat geutanyoe harôh talakée tanggung jaweueb seumusu jih. Barô singoh sejarah nyoe tabuka. Watée Aceh ka merdeka, peugah, watée ayah lôn teuga that muprang, Aceh ka merdeka. Kon tapeugah sejarah teuga that tamuprang, kemudian tameunyeurah, beudé bak jaroe ikoh. Malée seubeutôi jih. Nyoe nyang harôh lôn peupham bak ureuëng droe sabe, bék hana neutoh tempatkan persoalan. Ha, jadi nyan ka jeulaih, sigoe teuk di lôn kon hana lôn dukong peunggerakan. Kon berarti lôn hana lôn dukong untuk menolak setiap penghilangan sejarah. Tapi nyang leubeh rayeuk lom daripada nyan, barô jeuet taseulamatkan sejarah ketika Aceh ka merdeka, ketika Aceh ka meudaulat. Nyan u mandum sejarah nyang ka isak lam tanoh jeuet taangkat keumbali. Karena jeuet tatuléh bak buku, uroe nyoe ka na video, ka na YouTube, mandum ka jeuet. Singoh até ka na neugara tanyoe, ka na bideueng sejarah, geupeugöt monumen-monumen sejarah. Jih hana masalah, Teungku meutuah. Bék ék sabe-sabe dipeubangai lé ureuëng bangai, diprovokasi lé ureuëng bangai, diprovokasi oleh pengkhianat-pengkhianat nyang ka cok mangat uroe nyoe. Nyoe nyang keureubeuen rakyat sabe. Nyoe keuh keuhadiran lôn. Nyoe keuh keuhadiran di CRA. Nyoe keuh keuhadiran geutanyoe mandum. Karena lôn mantong panyang umu, mantong jeuet lôn peugah-peugah, maka lôn sampaikan bak ureuëng droe, payah tajak seulamat bansa, bék keureubeuen nyang kon bak tujuan. Meunyoe keureubeuen dalam revolusi, tabeudôh bansa teuh mandum meusigom Aceh, tajak nyatakan sikap. Mungkin na sidroe sapat keureubeuen, nyan adalah keureubeuen fisabilillah. Ha, jihad dan syahid keuh nyan. Tapi meunyoe nyoe tok padub-padub droe tajak peutheun, nyan tok umpama jih, sedangkan nyan ka teujadi, ha, nyan ka teujadi deungon musoh jih. Ka lheueh dipeurata tanoh, ka lheueh cok-cok péng duek awaknyan. Jak geutanyoe seumangat, karena diprovokasi. Ha? Sementara nyang geutanyoe pakat ilôn ka sithon ka lôn surukan. Ka sithon terakhir nyang lôn surukan, 3 thon terakhir lôn surukan untuk gerakan revolusi. Pakon han tajak deungon hana benturan-benturan ngon awaknyoe? Pakon han tajak? Justru ureuëng-ureuëng nyoe keuh nyang larang. Kon neutuoh peubeda. Nyoe nyang jeuet lôn sampaikan, syedara lôn, kru seumangat, Teungku Zahrul Aceh dari Australia, Ispani, dan lôn jamak nyang laén-laén nyang ka lewat-lewat. Mahyudin, Wan Grung-Grung, Ahnan, Jafar Far, Wan Grung-Grung, dan teungku-teungku, meunyoe jeuet neutamong-tamong laju. Jadi, nyan keuh nyang jeuet lôn sampaikan, karena sabe-sabe lôn peugah, persoalan Aceh nyoe, na kheueh persoalan Aceh ka dalam NKRI saboh. Berarti nyang peutamong lam NKRI nyan peuté si Malik dan Muzakir Manaf. Berarti keubijakan di Aceh, berarti kompromi ngon awaknyan. Peue nyang jipeubuet kompromi ngon awaknyan. Cuman awaknyan dipeuleumah saleh. Dipeuleumah saleh, ditôb salah. Jadi, ipeugöt provokasi, aksi-aksi. Ha, nyoe keuh nyang kheun munafék. Nyoe lôn peugah munafék. Jadi, nyang saboh teuk persoalan Aceh uroe nyoe seunang hana seunang, berarti ka menjalankan hukum NKRI di Aceh mandum, administrasi mandum nyang na di Aceh khusus jih, kecuali ureuëng luwa nanggroe. Teuntèe nyan hana meusangkut paut ngon hukum Indonesia di Aceh. di luwa nanggroe. Geutanyoe nyang tinggai lam nanggroe, nyoe harus beuneupham. Bék mudah teujerat, bék mudah dijerat tu, nyoe berhati-hati dalam setiap pergerakan. Ha, jadi nyoe lôn peugah. Nyang keulhée, persoalan sisa konflik meusti akibat Perang Panyang. Perang Panyang nyan na kheun, masalah-masalah pelanggaran HAM. Pelanggaran HAM nyan jai that-that di Aceh. Rumoh Geudong, Simpang KKA, Beutong Ateuek, Bumi Flora, kemudian, Krueng Arakando, dan le that lom. Le that lom. Nyan adalah masalah setelah dimenyerah, berarti sisa nyan keu masalah. Kekejaman-kekejaman nyoe, uroe nyoe nyang geutanyoe ditinggai jeuet keu seujarah. Nyan jeuet akibat dimenyerah. Seandai jih awaknyan hana menyerah, kemudian Aceh merdeka, teuntée sisa-sisa nyan jeuet tabangun di geutanyoe, jeuet takeunang seujarah keupahlawan bansa Aceh dalam mempemerdekakan Aceh. Uroe nyoe nyang sakét, lheueh tinggai seujarah nyan, uroe nyoe awaknyan dimenyerah, dicok mangat, lagée hana keujadian sapeue. Nyoe persoalan nyang paleng rayeuk geutanyoe harus taselesaikan deungon internal nyan. Nyoe harus neupham syedara lôn. Jadi kemudian, le that lom masalah. Masalah teuntra nyang dibubarkan. Ha, dibubarkan hana tanggung jaweueb, hana jaminan udeb awaknyan. Nyan masalah. Kon Rumoh Geudong tok masalah. Teuntra-teuntra uroe nyoe nyang hana tanggung jaweueb, peue nyang ka hana upat jeurat tu kan, dan segala macam tu kan. Nyan pun masalah. Nyan kheun resiko prang. Resiko prang nyan tu kana baiat. Tuboh ulôn, hareuta ulôn, nyawöng ulôn siap takurbankan bak peujuangan. Nyan hana pat lakée tanggung jaweueb. Tapi nyang jeuet keu masalah, awaknyan dimenyerah. Dimenyerah, diakoh beudé, jak bubarkan teuntra, jak peukong huköm nyang talawan barokon. Nyoe nyang jeuet keu masalah. Jadi beuneutoh seumiké geutanyoe mandum. Jadi masalah jih kon masalah sisa nyang keukejaman nyan. Le that lom masalah nyang hana teutuléh, nyang hana tateupeue. Maka lé sabab nyan, seandai jih tanyoe Aceh ka merdeka, mandum tingkai seujarah nyan jeuet tapeugöt monumen-monumen geutanyoe seucara tahias deungon méuh, ié méuh jeuet tatuléh tahias. Nyang ka gadôh jeuet taangkat keumali, nyang hana meuho kubu jeuet taangkat keumali. Teuntra-teuntra nyang hana tanggung jaweueb jeuet tabi pangkat-pangkat u bibira sapo. Nyan geukheun peusoalan Teungku meutuah. Oh, peue cit droeneuh ajak revolusi? Lôn peugah revolusi nyoe adalah menentukan sikap, beda lom. Keupeue cit na hai rakyat? Memang revolusi keukuatan rakyat. Tapi kon tabahai saboh-saboh masalah nyang ka lam NKRI. Nyoe revolusi nyoe menentukan sikap bahwa gagal persoalan nyan mandum. Ha? Awaknyan hana tanggung jaweueb. Nyan dasar nyoe jeuet taangkat untuk menentukan sikap. Kon watée saat troh Jokowi. Kon di saat ka dipeugöt barisan nyang meulapék-lapék tajak. Nyan han teumbus. Nyoe nyang lôn maksud, kon han jeuet aksi, jeuet sibagai seumangat-seumangat. Cuma beuneuteupeu masalah. Pakon han tanggung jaweueb peureté si Malik ngon Muzakir Manaf, si Radak Ayub dan laén-laén dum jai that-that awaknyan nyang dimeuseunang-seunang. Pakon watée nyang bang sakét bak tanyoe sabe-sabe yue. Keucuali awaknyan hana item lé urusan nyan, cuma dan toh talanjutkan peujuangan. Nyan nyang lôn maksud, nyan geukheun revolusi. Cuma tagunakan revolusi nyoe bék tagunakan deungon cara-cara kekerasan. Bék tagunakan deungon cara bersenjata. Bék tajalankan deungon melanggar hukum. Berarti na talakée izin. Ha? Na nyang tanggung jaweueb. Baru tagerakkan massa bansigom Aceh, isinan geutanyoe tanyatakan sikap bahwa deungon karena gagal MRU-1, deungon karena hana tanggung jaweueb teuntra-teuntra uroe nyoe, deungon uroe nyoe situs-situs hana dipeugöt secara göt, dan persoalan-persoalan lain, maka dasar nyoe keuh kamoe harus menyatakan sikap tulak keudeh MoU Helsinki dan turunan-turunannya, baik partai politik dan KPA, kembali bak rakyat, kembali bak teuntra. Nyan jeuet tapeugöt pernyataan. Maka oleh sebab nyan, kamoe menyatakan sikap uroe nyoe melanjutkan perjuangan Aceh Merdeka dan menentukan sikap self determination bahwa bansa Aceh hak cok merdeka kembali. Nyoe. Tapi meunyoe hana tatulak lé partai politik nyan, meunyoe hana tatulak lé kebijakan MoU Helsinki nyan, teuntée berarti rakyat Aceh setuju deungon MoU Helsinki. Maka lôn peugah, Apabila ka setuju deungon MoU Helsinki, berarti jak ayue partai. Jadi bék peugah-peugah lé merdeka. Bék jak tuntut nyoe, jak tuntut jéh keutika hana lagée harapan geutanyoe. Karena memang keubijakan RI ka 77 thon, nyoe keuh lagée-lagée nyoe geutanyoe. Jadi nyoe nyang lôn sampaikan, bék jak hiem. Ha, peugah deungon partai ka jeuet cok merdeka, deungon partai ka jeuet peuék bendera. Nyan nyang bék hiem. Peugah beutransparan laju. Geutanyoe hana lé merdeka-merdeka beuh, hana lé bendera-bendera, nyang na partai. Isinan keuh teumpat mita jabatan. Isinan keuh mita péng, mita keureuja nyang isinan. Meunyoe teurimong rakyat, silakan. Karena nyoe hana isampaikan lé awaknyan, maka lahé-lah geutanyoe untuk tapeugot dilée konsep revolusi deungon tabi penerangan, tabi penjelasan. Ha, nyoe konsep revolusi. Jadi beumeungerti. Jadi karena awaknyan hana peutrang, geutanyoe nyang peutrang. Jadi hana meulanggar huköm. Lôn peutrang. Memang beutôi lagée nyan. Bahwa Gerakan Aceh Merdeka menuntut merdeka. Maté keureubeuen ureuëng padahai untuk merdeka, kon untuk jak damé, kon untuk jak menyerah. Itu sejarah saya sampaikan. Masalah rakyat hari ini dia suka dengan MoU Helsinki, ya silakan. Tapi petingginya harus menyampaikan bahwa MoU Helsinki itu adalah menyerah dalam NKRI. MoU Helsinki adalah kita kalah perang. MoU Helsinki kita memang seadanya begini, kita jalankan NKRI seutuhnya. Selesai. Saya nggak akan bicara lagi masalah MoU Helsinki. Ketika saya bicara, ya bicara gerakan apa memang rakyat mau merdeka, saya kasih penerangan, kasih penjelasan bahwa cara menyatakan merdeka yang dilindungi oleh undang-undang, ini caranya, ini caranya, ini caranya. Sejauh tidak melanggar undang, tidak melakukan dengan cara-cara kekerasan. Ini yang saya sampaikan. Melanggar hukum, jerat hukum, saya siap. Kalau memang ini dianggap melanggar hukum. Yang inilah yang saya sampaikan. Tinggal pilihan, rakyat punya hak memilih. Nyang ka teubiet basa Keulaju siat. Jadi nyang keu lagée-lagée nyan syedara lôn, seumoga ureuëng droe beumuphom. Sayang that bansa. Ilôn tok lôn dampingi ureuëng-ureuëng droeneuh bék dipeukeureubeuen lom ateueh keureubeuen kheun. Ka lheueh keureubeuen hana tanggung jaweueb, nyan jak peukeureubeuen hanya deungon peue kheun jak peuleumah-peuleumah seakan-akan hana tanggung jaweueb, hana cok, hana urusan awaknyan. Nyan urusan PJ. Urusan awak sipa-i nyan. Padahai watée droe, pakon hai peugöt? Padub ratusan triliun ka ijok péng keunan. Pakon hai jak mita kuburan-kuburan teuntra nyang hana meupat beureukat di glé, nyang hana ipuwoe lam darat? Pakon hai kueh keumbali puwoe bak keuluwarga deungon péng ka icok luar biasa? Nyoe na neupike lé ureuëng droeneuh. Kiban teuntra-teuntra rumoh lam rumoh tiréh tinggai. Nyan na neupike lé ureuëng droeneuh. Pat jaminan udeb awaknyan ka 18 thon. Nyang na kon dimeujanji-meujanji merdeka. Nyang na meujanji watée tamat keudroe merdeka. Nyang na meujanji watée mat keudroe ék bendera, kon nyan sabe-sabe. Maka lôn ka lôn teupeue nyan hana lôn peugah, maka lôn peugah nyoe, nyoe hana nyan. Hana saboh neugaro na dua boh bendera. Nyan sabe lôn ulang-ulang. Berarti dipeungeut ureuëng droeneuh. Meunyoe ureuëng droe ka dipeungeut, seukureueng-kureueng jih ureuëng droe lakée keuadilan. Bak Peuté Malek bék ikumpôi harta peurampasan dalam MoU Helsinki, jipeukaya awaknyan tok. Nyan pilehan jih. Meunyoe ék tagrak merdeka, nyan hak geutanyoe. Jalankan merdeka. Seukureueng-kureueng jih lakée peungadilan bak awaknyan, keuadilan. Peungadilan dan keuadilan. Bahwa teuntra-teuntra harôh tanggung jaweueb bék tinggai bak rumoh tiréh. Karena perjuangan Aceh Merdeka adalah konsep jih negara tanggung jaweueb terhadap rakyatnya. Bidang pendidikan, tanggung jaweueb bak pendidikannya. Bidang rumoh, tanggung jaweueb perumahan masyarakat. Lapangan kerja, negara tanggung jaweueb pada lapangan kerja. Nyan adalah konsep perjuangan Aceh Merdeka. Apabila awaknyan jak menyerah, tapi tersalur dari konsepnya, hana masalah. Mungkin hana masalah. Tapi nyoe hana akan terjadi karena kebijakan undang-undang mengatur kon untuk Aceh tok, untuk seluruh Indonesia. Maka kekayaan geutanyoe sumber alam nyang meulimpah ruah nyoe hana jeuet tagunakan untuk droe teuh langsung. Meulapék ngon pengkhianat, icok pih awaknyan. Han troh bak rakyat. Nyoe nyang sabe-sabe lôn bi penjelasan syedara-syedara lôn mandum. Nyoe watée ka habéh, tinggai 10 menit teuk. Mari dalam seruan-seruan lôn nyoe tameudoa keu ureuëng-ureuëng luwa nanggroe geufokus bak revolusi. Bék salah jeuet ubat. Bék tajak provokasi rakyat lom, tajak dukong keu ureuëng nyang provokasi rakyat. Kepada jalur aturan yang diatur oleh undang-undang, undang-undang nasional maupun dunia menyangkut revolusi han tafokus. Ha, jadi bék hanya karena bék peukheun ego sektoral lah, bék karena teumakot gob, leumah gob na ikeue. Lôn ka lôn peugah sabe, meunyoe ureuëng droeneuh umpama jih teumakot lôn dong ikeue, neudong di ureuëng droeneuh. Dong kon na hon-hon, dong fokus bak revolusi. Bi pencerdasan rakyat, bi pendidikan bak rakyat, bék keureubeuen rakyat, bék dicok sikap oleh rakyat, akhé jih rayeuk mudarat. Bi kampanye-kampanye keu arah revolusi. Oh, meunyoe memang ék neugeurak keu arah muprang lom, peugah lom muprang. Ya, hana pandangan, hana halangan. Nyan hak ureuëng-ureuëng droeneuh. Tapi keutika ureuëng droe di luwa, sapeue aksi dan neupeugét, nyang na peugah-peugah lam likot-likot meusah-sah, meusah-sah, ha? Akhé jih ka keuh mupreh lagée preh boh ara anyot. Hana troh-troh ata nyan, rakyat keureubeuen laju. Rakyat seungsara laju. Meunan cit ureuëng droe, teuka peugah haba leupah-leupah, ka hanjeuet woe lé keunoe. Ban ka hanjeuet woe, peusalah ureuëng laén lom. Nyoe nyang teujadi, maka lôn peugah, pike seucara universal, seucara intelektual, seucara teknologi ureuëng nyang ka canggih, ka jeuet tapike deungon cara-cara seumike donya. Maka lôn peugah, seumusti jih ureuëng-ureuëng luwa nanggroe meusaho ju lam ASLF seucara diplomatik nyang ka na legalitas, legal standing internasional. Meusaho keunan laju. Pakon tapeugét ego sektoral? Tapeugét hon silahkan beuramé jih, tapi beusinergi. Masalah diplomatik serahkan bak ASLF. Pakon han tapeubuet lagée nyan? Masalah penggerakan massa, keukuatan di dalam nanggroe, jeuet hon-hon nyan. Kemudian hon-hon nyan tamong bak ASLF keutika peureulée teuntang diplomasi. Pakon han tapeubuet meunan? Meunyangkot deungon keukuatan rakyat, berarti fokus bak keukuatan rakyat. Bi pendidikan-pendidikan bak rakyat. Seucara video, seucara pidato, seucara siaran langsung, seucara YouTube, le that cara. Pakon han tapeuleumah? Neusah-sah rot likot, tapi buet pun sapeue tan. Nyoe nyang harôh neupaham syedara lôn. Maka, seuruan lôn pada mandum droeneuh luwa, neumeusaboh. Ka jeuet lé, puéh keudeh nyan. Ata ego-ego jok rhom lam laôt keudeh ego-ego sektoral nyan. Demi bansa. Ha? Meusaboh droe laju. Peugét konferensi sigoe, pernyataan sikap bersama. Peue muprang lom, sampaikan. Tinggai bak rakyat, iteurimong atau hana. Tinggai tabi penjelasan. Atau revolusi, sampaikan bersama-sama revolusi, beuseruan bersama. Jeuet tasampaikan. Karena lôn peugah konsep revolusi phon adalah penerangan, geukheun kampanye, kampanye revolusi. Bi penerangan, bi penjelasan bahwa dengan kekuatan rakyat nyoe dilindungi oleh undang-undang. Serukan bak hon-hon nyang na pengikut-pengikut hon. Lheueh nyan bentuk Dewan Revolusi. Dewan Revolusi mewakili mahasiswa. Soe nyang mewakili mahasiswa? Oh, na lom mewakili akademik, akademisi, para dosen-dosen yang siap dalam revolusi. Jeuet sebagai dewan revolusi. Dengan tentera-tentera mewakili pada dewan revolusi. Jok. Dan ulama, teungku dayah, cok dewan revolusi. Dan meunan cit hon-hon di luwa, cok sebagai dewan revolusi. Tamong lam dewan revolusi. Watée ka na dewan revolusi, langkah berikut jih peue? Musyawarah. Peue tamusyawarah inoe? Peue kiban cara tapeubuet dalam konsep revolusi nyoe? Peue tatentukan tanggai penggerakan massa aju? Teuntée peureulée tapeusiapkan keubutuhan, anggaran, ini tu segala macam. Persiapan keamanan lain segala macam, nyoe kheun musyawarah. Keutika gohlom troh bak Dewan Revolusi, lôn hana jeuet lôn lakukan, Teungku. Hanjeuet lôn peugöt aksi bacut-bacut, bacut nyan hanjeuet tapeugöt. Rayeuk mudarat daripada manfaat. Jadi keutika nyoe ka ék tageurak bersama-sama, baru lôn ikut hadir bersama-sama ureuëng droe. Bisa saja singoh nyang tanggong jaweueb dari keseluruhan Mungken kon lôn. Mungken na ureuëng laén nyang leubeh mampu, nyang leubeh kuasa, nyang leubeh mengerti, jeuet tajok peue keu ulama, peue keu teungku, peue keu tokoh akademik, peue keu tokoh-tokoh ureuëng droeneuh. Kon hana masalah. Berarti kon ata lôn nyan. Lôn uroe nyoe mengisi kekosongan, karena lôn na lam nanggroe. Jeuet lôn bi pendidikan-pendidikan tiep uroe Tuhan. Pane neunan kalon lé tiep uroe Tuhan lôn peubuet lagée nyoe. Mantong neutudoh nyoe, neutudoh jéh nyang na. Tayue jak ureuëng droe pih hana tem. Nyoe jeuet keu persoalan, syedara-syedara lôn tuju. Maka oleh sebab nyan, mari tameudoa, semoga ureuëng-ureuëng nyan beusadar. Tabaca Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Dan tabaca cit Al-Fatihah lagée biasa aju, nyang na ikot-ikot, tapi teutap lôn peugah keu pengkhianat-pengkhianat nyan. Bék lé dipeungeut rakyat. Beusadar. Cok harta-harta ilée nyan bagi rata menurut keadaan teuntera. Nyang rumoh peureulée peugöt, peugöt rumoh. Nyang peureulée pangkai, jok pangkai. Nyang peureulée peue na usaha, jok usaha. Nyan geukheun tameudoa semoga beuna keusadaran nyan. Cok padub persen ka katumpok harta, triliunan ka tumpok harta. Peuhék ka bagi meusimiliar sapat nyan. Awak droe keu le that, awak droe keu seulamat. Tapi keutika hana cit ka peugöt tindakan, maka bansa Aceh wajéb sita harta awaknyan sampai keu tujoh turonan bak sita. Maté awaknyan cok bak aneuk awaknyan. Hana meuteumé cok bak aneuk, bak cucoe awaknyan payah cok. Nyoe wajéb. Payah tatanyong teuk kheun huköm teubalek kheun. Tatanyong dari toh harta awak kah. Nyoe hai dibri penjelasan dari usaha droe, berarti ata ayah iju, ata pengkhianat apa? Cok kembali. Nyoe bék teungeut diéh. Maka tameudoa, semoga beuna keusadaran. Watée nyan ka sadar, nyoe saléng tapeumah. Hana meudaleh. Pat manusia nyang hana salah. Pat manusia nyang hana silap. Kon berarti tabiarkan kesalahan awaknyan merajalela laju. Kemudian dihiem meunoe, dihiem meudeh. Nyoe nyang hanjeuet tabiarkan. Syedara-syedara lôn, maka mari tabaca Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Dan kemudian mari keu geutanyoe. Keu geutanyoe nyang mantong teugerak até pikeran nyang ka tatem uroe nyoe tameusaboh droe, baik nyang tuha, tokoh 76, dan geutanyoe mandum nyang na gurée-gurée geutanyoe. Seumoga beujeuet tajalankan revolusi nyoe. Beujeuet tajalankan, karena tanpa rakyat hana keukuatan laén. Deungon na rakyat, berarti geutanyoe jeuet tapeugöt neugara deungon hana neugara. Deungon na rakyat, na neugara bisa tahancurkan keutika bansa beudôh. Nyoe harôh neupaham. Arti jih, tanpa rakyat, neugara pun hana. Deungon na rakyat, neugara nyang hana jeuet tapeuna. Maka nyoe dahsyat jih keukuatan rakyat. Nyoe harôh neupaham. Maka, mari tameudoa bak Allah, geutanyoe-geutanyoe nyoe. Phon di antara geutanyoe, bék sampai meudawa-dawi. Baik bak TikTok pat mantong, bak ureuëng kupi pat mantong, bék na dawa-dawi. Jeuet neupeubeda, nyoe teuh korban teuh mandum. Nyang mantong tem pike teuhadap Aceh, nyang adalah melanjutkan ideologi Aceh Merdeka. Baik nyang ureuëng tuha, di luwa nanggroe pat mantong. Ha? Nyang mantong geuseumiké. Maka nyoe kheueh harôh tabangun komunikasi, harôh tabangun hubungan, harôh saling geutanyoe tapeukuat droe teuh. Tinggalkan fitnah-fitnah, saling membangun kebencian-kebencian, saling membangun permusuhan-permusuhan. U mandum suku bansa hana peureulée tapeugöt permusuhan. Karena uroe nyoe persoalan jih kon persoalan suku bansa. Uroe nyoe persoalan jih kon persoalan agama. Persoalan nyoe adalah persoalan kemerdekaan, persoalan kedaulatan. Aceh adalah Islam, nyan agama geutanyoe. Hana soe ganggu agama geutanyoe Aceh. Teutap nyan adalah agama geutanyoe. Tapi nyang jeuet keu masalah, kedaulatan hana bak jaroe droe, kemerdekaan hana bak jaroe droe. Nyoe masalah. Jadi nyoe harôh neupaham syedara-syedara lôn, maka cok merdeka deungon cara hana tabeuntuk deungon kekerasan, deungon cara hana tapeugöt permusuhan, deungon cara hana tapeugöt kebencian di sesama suku bansa, dan hana tabangun pola-pola ortodok, pola-pola fitnah keunoe, fitnah keudeh. Nyan bék na bangun. Maka tameudoa bak Allah, seumoga beu Allah tanom jiwa raga droe ban sinsap meudoa, beuistiqamah. di dalam pergerakan revolusi. Nyan keu lagée nyan, Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Dan kemudian, nyoe nyang peureulée tareunungkan nyang dalam, bahwa kiban keureubeuen bansa teuh, baik nyan keureubeuen bak rumoh geudong, nyan akibat perang panyang. Mari tareunungkan kiban keureubeuen bansa teuh bak simpang KKA, nyan akibat perang panyang. Dan di Krueng Arakundo, nyan akibat perang panyang. Dan kaci reunungkan padubna le itot rumoh, nyan akibat perang panyang. Dan kaci bayangkan di rumoh di Beutong Ateuek, nyan akibat perang panyang. Nyan resiko perang. Nyan harôh neuingat. Kiban di simpang KKA dan teumpat Arakundo dan le that lom ban seuluruh Aceh. Bansa teuh barokon, banmandum rela syahid dan meuninggal demi geupeutheun Aceh Merdeka. Tapi peue nyang teujadi uroe nyoe? Dikhianati, lagée hana teujadi sapeue-sapeue. Nyoe neureunungkan. Dan na cibayangkan para panglima-panglima nyang gagah, Teungku Abdullah Syafi'i, Ishak Daud, Ahmad Kandang, Ayah Muni, Abu Arafah, dan le that panglima-panglima nyang hana teuseubut satu persatu, nyang mungken ureuëng droe jeuet neureunungkan toh nyang droe neuteupeue, dan teuntra-teuntra nyang gagah-gagah, mandum keureubeuen, mandum syahid, kareuna geupeutheun ideologi untuk kedaulatan dan keumeurdekaan Aceh. Nyoe keuh uroe nyoe nyang sisa bak geutanyoe. Sisa seujarah, sisa seujarah sabe tiep uroe tuha. Kareuna geutanyoe hana konsisten teuhadap peujuangan, oleh peungkhianat-peungkhianat nyoe dikhianati peujuangan. Dan tareunungkan lom kiban Allahyarham Teungku Hasan di Tiro. 1976 geudeklarasi, sampai gobnyan hana lé, ha? Uroe nyoe Aceh peue nyang teujadi? Jadi peungorbanan gobnyan, ideologi nyang geupeutanom nyan, bék sampai geutanyoe uroe nyoe talanjutkan ideologi gobnyan, paih tagisa lom likot. Geukheun lanjutkan, teruskan, kon meugisa lom likot. Ha? Nyoe harôh neupaham syedara-syedara mandum. Maka oleh sebab nyan, mari geutanyoe meudoa keupada Al-Syahid, pada syuhada, pada ulama nyang ka geutinggai geutanyoe, dan keupada ureuëng syik geutanyoe tajamak mandum. Seumoga nyang geutinggai geutanyoe nyoe beuterus istiqamah meulanjutkan peujuangan, bék sampai ék diprovokasi oleh peungkhianat-peungkhianat untuk dihentikan seumangat peujuangan geutanyoe deungon ka jeulaih atoran jih. Mari, seumoga Al-Syahid beuluwah kubu, geuamphonkan segala dosa-dosa nyang sengaja pun hana sengaja. Dan geutempatkan lam syeuruga Jannatul Naim bersama para aulia Allah, bersama para rasul. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim. Saudara-saudara lôn sabe bak ujong, lôn manusia biasa. Ketika na kesalahan kesilapan nyang hana mangat neudeungoe di ureuëng droeneuh, kadang-kadang nyoe terpaksa harôh lôn sampaikan. Nyang tujuan lôn adalah geutanyoe nyoe keumbali meusaboh ban sinsab ngon doa, dan geutanyoe beukeumbali talanjutkan peujuangan. Bék lé deungon cara-cara membodohi, membohongi rakyat lagée gaya-gaya ortodok nyang awai, sibak rukok teuk, sibak rukok teuk, akhé jih meunyeurah. Nyoe bék lé teujadi, nyoe kheueh seubab lôn peugah. Tapi mungken teutap lôn na lôn sengaja, hana lôn kadang-kadang keusilapan dan keusalahan, kareuna lôn manusia biasa, 12 jaroe di ateueh ulée lôn. Lôn lakée meuáh bak ureuëng droeneuh. Meuhon neupeumeuáh. Meunan cit seubalek jih, ureuëng droeneuh pat mantong neutinggai. Nyang sabe-sabe hana pri-pri lam ulée ureuëng droeneuh pakai pikeran kuto. Nyang na lam até uroe brok akai, brok até, nyoe neupeugadôh. Dan keutika nyoe mantong neukheun, neufitnah lôn nyang hana meudasar, nyang hana ék neubuktikan ateueh bahasa-bahasa fitnah nyan, Nyan dosa paleng rayeuk. Tapi keutika na peue keusalahan-keusalahan lôn ka lôn peugah bunoe, neubuktikan deungon na data-data nyang jeulaih. Neusampaikan bak lôn. Keutika memang teunyata na cit, maka lôn sibagai manusia bisa saja lôn lakée meu'ah. Nyang peunteng peue nyang lôn peugah nyoe, nyoe adalah masalah untuk melanjutkan perjuangan. Maka oleh sebab nyan kheueh, apabila neufitnah mantong sabe-sabe, nyan dosa paleng rayeuk. Tapi secara pribadi lôn, sabe-sabe lôn peumeu'ah ureuëng droe tanpa harus neulakée meu'ah bak lôn, tanpa harus neujak bak keuluwarga lôn di saat lôn ka hana lé bak saboh watée. Maka oleh sebab nyan sering that lôn peugah, hana peureulée nak lakée meu'ah. Hana peureulée nak peugah nyoe, nak peugah jih, neupeugah begini, begini, neupeugah deungon puja-puji, hana peureulée. Di saat lôn ka hana lé. Tapi meunyoe peureulée ureuëng nyoe bersama-sama di saat lôn mantong udeb, bersama-sama sabe dukungan. Nyoe kheueh nyang peureulée lôn sampaikan bak ureuëng. Lagée mantong, dan lôn peumeu'ah keu ureuëng droe mandum, hana teupeh bacut. Karena lôn anggap peue mantong nyang droe lakukan keusalahan nyoe hana seubandeng keusalahan nyang dilakukan oleh Peureté Si Malik ngon Muzakir Manaf. Karena nyoe adalah menyangkut ideologi, nyoe adalah menyangkut deungon agama, nyoe adalah menyangkut deungon negara, nyoe menyangkut deungon bansa. Awaknyan kheueh salah leubeh rayeuk salah daripada salah ureuëng droe. Lagée mantong, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.